Hello loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu a film min hi Sugar Baby akiti in ahi. Thusim a hung lut nahile, pot le hila jon chan gei nana ngai dingin kahin teme. Movie kipatna hin Ronnie kiti businessman khat hi akimu in, ama hi mi hausa tah khat chu ahin, hiche jan chu hotel a nungah ho khat toh gihkhom ding ahin, hiche chu ama hin hotel sunga hin anga in ahi. Phat chomkhat jou a chun numei khat nu jong chu ahung lhung tan, hiche jan chu Ronnie chu hiche lai hotel room a chun nomtah in agih khovah lhon tan ahi. Jingkho ahung vah in Ronnie jong ahung potdoh in, businessman a partner ho hitoh ahung kimuto in, aloi ho chun ama toh business bolkhom dingin asei tauvin ahile, Ronnie chun kamcheng khat chan jong ana donbut pon ahi. Alangkhat a nungah melhoi tah khat hi ahung kimu in, amin hi Mona Lisa ahin, Mona hi mi melhoi tah jong ahin, bol jong akibol theisah lheh jengin, ki-ih jong ki-ih sah lheh jengin ahi. Nikhat hi pasal khat hin dating a che ding hin ahung tem tan ahile, Mona chun anop phabep in ahouse in adalha tan ahi. Alangkhat a Ronnie hi akimu in, ama jong in ache hin, acha toh akimuto in, ajinu toh akimuto in, athah u anom lheh jeng uvin ahi. Ronnie hi jinei khat chu ahitan ahi. Phat ache chen ahile jan ahung hitan. Mona Lisa jong chu aloi khat hitoh bar mun khat a akitung lhonin, ju adon lhonin, hiche chun aloinu chun Mona chu sum tamtah ape pen ahile, Mona Lisa chun sum hoiya nakilah a hijat lailai hi mo aneipeh jeng ham tin adong tan ahile, aloinu chun aphone a website khat hi ahin vetsah in, ve in, hiche website a hi kakichem in ahile, nilhah seh le hin pasal khat khat hitoh kakimuto jin ahile, amaho chu mi hausa tahtah ho ahiuvin, amaho chun sum tamtah tah hi eipe jiuvin, hiche jeh a sum kahou a kahou hitai. Nang jong natha nom a ahile, hiche hi kidownload in lang, hiche hin lut in lang, bol in, nilhah seh le pasal ho, mi hausa tahtah ho toh kimuto jin lang hile chun sum tamtah tah nanei ding, sum tamtah napeh diu ahi tin aseipeh tan ahile, Mona Lisa chun aloinu thusei chu anuisat in ijin jong agel pon ahi. Jing nikho in Ronnie jong ama company mun a chun ache in, anatong ho koma chun natong loloi uvin atipeh in, business minthang tahtah ho hitoh ahung kimuto kit in, amaho chutoh meeting hi anei kit uvin ahi. Jingkah a hin Mona Lisa jong athou gei behseh jengin, ahung thoudoh in, ahung potdoh in, an neh ding atin, school a che ding atin ahile, anu chun, tuni school che tahih in, ahin tipeh tan ahile, Mona Lisa chun kache nge hih dam atin ahile, anu chun, kahe nai e, na principal pa ka call in ahile, janhi a chun na principal pan school a kona nahin kaidoh ahitai e atipeh in ahi. Chule, nangnu hin, napu napa, insung mi hi nasuminse lheh jenge, atipeh in ahi. Hiche jou chun anu jong chun, nangnu hi matah tah in la nathou pon, nathou gei dehduh in, school jong gei tahtah in nache in, insung suminse nahi bouve atin, adalha tan ahi. Hitia anu in adalhah got laitah chun Mona chun, ahipoi he nu, sum neipe temin kamanchah ding atin ahile, anu chun ahin naiphei in, sum kapeh lou ding nahi e. Sum nadei ahile nangma tah in kilo in lang mangcha in, atipeh in adalha tan ahile, Mona chu alung ahang behseh jengin, a room a chun ache in, a laptop ahong in, aloinun ana seipeh website a chun alut in, hiti chun ID akisem in, ama chu pasal ho toh kimuto ding hi ahin ti tan ahi. Alangkhat a Ronnie chu jinei ahitah vang chun, nilhah seh le, hiti chun numei chapang ho, numei ho hitoh ana kimuto to jing jin. Hiche nilhah a jong chun numei khat toh kimuto kit ding atin, ama jong chu website a lut in ahol lele tan ahile, numei hijat lah chun Mona Lisa chu ahin mu tan, Mona Lisa chu jan le kimutopi dingin request ahin bol tan ahi. Nilhah lang hin Mona Lisa jong chun a laptop chu ahin hong tan ahile, website abolna chun pasal tamtah pen kimutopi ding hin request ahin bol soh kei jeng uvin, ama chun aban accept peh lou chun, aboncha chun reject abol peh in, ahinlah Ronnie a vang chu accept abol peh in message chun akihoupi tan ahi. Hiche nilhah chu Mona Lisa jong business minthang tah Ronnie toh kimuto dingin ahung um tan, ama jong akigo in hotel mun khat hi ajon tan ahile, hichea chun Ronnie ahung lhung naipon. Ronnie chu angah ngah jengin ahile, Ronnie jong chu ahung hungin, atol ahung gei a chun, gari sunga chun numei khat hi ahung lut in, numeinu chu toh, tujan hin hinkho man ding tante atin, Mona Lisa don kit talou chun numeinu chu akipui tan ahi. Hitia Mona Lisa in jong Ronnie angah laitah chun, ahung mong mong tapon, pasal khat hi ahungin, anop le dah a force a chun akhut in atu in, ama chun ahung kipui tan ahile, Mona Lisa chun, hitobanga mi kibol hi kadei hih e atin, akhut chu asat lhah in ajam tan ahi. Hiche phat chun pasalpa jong chun seibe ding ahepon, thipbeh cha chun alhum gei chu ave tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Mona Lisa jong chu aboring behseh jengin, anu chu phone abol in anu kom chun, tuni lhah teng guest khat hung dingin in um teitei in, atipeh in ahi. Ama jong aboring val jeh chun, a in vel uva pah lah chun akichem in ahile, hiche pet don tah chun, Ronnie chun message ahin thot in, kimutopi ding ahin tin, ahin kou tan ahile, ama jong Ronnie chu toh ahung kimuto lhon tan ahi. Amani dinga hiche ni chu akimuto lhon masat pen nikho chu ahin. Mona Lisa jong chun Ronnie koma chun, nang hi kavet na ahile mi hausa tah hile chun nakilom e atin ahile, Ronnie chun, henge kei business minthang tah khat kahi e atin. Hiche jou chun Ronnie chun Mona Lisa chu kum ijat nahitam atin ahile, Mona Lisa chun kum 20 kahi e atin. Mona Lisa jong chun Ronnie koma chun, hibanga mi hausa tah nahi a hi, iti dana numei ho toh hitia namo kimuto to jeng ham tin adong tan ahile, Ronnie chun, kei hi jinei kahitan, hijongle in kache kah a dinga numei ho toh kakimuto jiuvin, hitia kaumkhom u chu jingkah tengle kahaimil kit ji tauve, kakichaisah kit ji tauve, atin thu dang dang hin akihoulim lim lhon tan ahi. Ronnie jong chun Mona Lisa chu aven ahile, a frank thet jengin, amelma ahoi jeh chun, numei ijat aumkhompi amu vang chun, Mona Lisa banga adei le alungset di chu ahung um tapon, akihoulim lim lhonin ahile, ju jong hi aha don val lhonin, nilhah lang jong ahitan, kho jong athim tan, ahinla akikhen thei lhon tapon. Hiche chun Ronnie chun kiss abolin, Mona Lisa chu hotel room a hin apuiyin, aumkhompin ahile, hiche chun Ronnie in numei hijat aumkhompi amu vanga, Mona Lisa tabanga alungset pai jeng ding, adei ding chu ahung um tapon ahi. Phat ache chen ahile, jingkho hi ahung vah tan. Jingkah ahin Mona Lisa hi ahung khangdoh tan, ahung thoudoh tan ahile, business minthangpa Ronnie chu ana um tapon, ama changseh bou ahitan. Hitia Ronnie in adalhah chu alunggel hi anommo lheh jengin, Ronnie chun table chunga chu sum tamtah pi jong hi ana dalhah pi in, Ronnie in hitia ache ding hetsah louva ana dalhah chu Mona Lisa hin nommo asa lheh jengin, agan athei bangin hiche hotel muna kon chun ahung jamdoh tan ahi. In alhun a jong chun alunggel anom thei mong mong pon. Ronnie hin ipi dinga hitia hi thipbeh cha in adalhah jeng ham, hitia nom chom chom a umkhompi mai mai dinga bou hi eidei ham tin aman agelin, hiche jong chun Ronnie in message ahin thot in ahinla, ale reply tapon, adon tapon, mut kisuhmo tah chun aumin ahi. Alangkhat a Ronnie jong chu Mona Lisa in ahin le houlou phat na chun, aloi ho toh um vang chun alunggel chu Mona Lisa langin bou um tan, alunggel hi anommo lheh jengin ahi. Phat chomkhat jou ahin Mona Lisa koma chun aloinu chu ahungin, aloinu chun, jan nilhah a chu mi haosapa toh nakimuto chu na sum tamtah pi napeh chu na tin adong tan ahile, Mona Lisa chun thil imlouvin, henge sum tamtah pi eipeh, kakimuto ahi ahinla, hitobang vang chu kei jong pha kasa hih beh jenge atin ahile, aloinu chun, hitobang a bou chu kichep de, mi haosa tahtah toh bou kimuto de, ahilouva le sum akihao poi, mi haosa tahtah toh kimuto le sum tamtah tah eipe jiuve atin ahile, hiche pet don tah chun Ronnie chun Mona Lisa chu message ahin thot in, hiche amu phat chun aloinu chun aphone chu alah peh in aphone a chun Ronnie chu Mona Lisa in ahou bang chun ahoupi tan ahi. Alangkhat a Ronnie jong chun a insung mite toh nilhah an aneh pet uva hin, Mona Lisa message ahung phat na chun an neh jang lai chu an heu a chun adalha tan ahi. Hiti chun Mona Lisa aloinu chun Ronnie akihoupi pen ahile, ajo jona chun hotel a kimutopi ding chun ahin seidoh tan ahile, Mona Lisa chun, aumdan hi hiche nu jong hin, kei bang banga hotel a pasal ho kimutopi ding hi athanom ten ahinte atin. Ahinlah Ronnie chu toh Mona Lisa chu kimuto teitei ding chu ahi lhonin ahi. Nilhah lang hi ahung hitan, Mona Lisa jong Ronnie toh kimuto dinga chun akigongin hotel mun lang chu ajon tan ahile, hotel sunga chun Ronnie chu ana umsah in, Mona Lisa alut lut na chun Ronnie chun adei val, alungset val jing jeh chun apan pai jingin ahi. Phat sot thim tah hitia aumkhom jou lhon a chun amani jong party mun khat hin ache lhonin, ju adon lhonin, alam lhonin, hinkho nomtah in amang lhonin ahile, Mona Lisa jong chun anopsah behseh jing, Ronnie jong chun anopsah behseh jing, khamlha jing, menglha jing chun hinkho hi amang lhon tan ahi. Jing nikho ahin Ronnie chun aloiho toh meeting hi abol uvin ahile, meeting bolnauva chun aloiho thusei chu angai jong angaipon, ijin jong agelpon, alunggel a chun Mona Lisa chu agelin hitichun la asah in chou angol abang chun aum jingin ahile, aloiho chun hichepa vang athuduh dah ahi atin, adalha gam tauvin ahi. Hichea kon chun Mona Lisa le Ronnie jong chu akimuto to jing lhon tan. Nikhat jong kimuto dingin ache lhonin, hichea chun agari thupi tah jong chun atousah in, show abol dinau mun khat in show ve dingin jong apuijin ahi. Amani jong nomtah a aumkhom lhon jou a chun Mona Lisa chu ahin thah pa tan, ama jong inlam jonin ahungin, intol ahung gei chun gari a kumlou chun Mona Lisa chu phone a chun akihou lhonin ahile, Ronnie ajinu chu insunga kon chun ahung potdoh in ahile, apam langa kona Mona Lisa toh Ronnie akihou gin lhon chu ahin jeh in thipbeh chan angai tan ahi. Phat ache chen ahile jing nikho hi ahung hikit tan, Ronnie jong a insung mi toh kihuilha dinga che ding chu ahitauvin, hichea chun Mona Lisa chu message in aga seipeh in ahile, Mona Lisa chun nommo asa lheh jengin, aman jong nommo asa lheh jengin ahi. Nilhah lang hi ahung hikit tan, Mona Lisa toh aloinu jong bar mun khat hin akimuto kit lhon tan. Hichea chun Mona Lisa in Ronnie le ajinu lim chu avetsah in, Ronnie hi kalungset mong mong tai tin aseijin ahile, aloinu chun, hiche ho chu ajing tengle kichaisah pai dinge, sum eipeh pou le apha jenge, nang vang nangol val jenge, hitia chu ji neisa chu itin nalungset pai pai got ham tin ahouse tan ahi. Ahinlah Mona Lisa chun Ronnie chu alungset mong mong, adei mong mong chu ahin ahi. Ahinlah aloinu chun Mona Lisa koma chun Ronnie chu kikhenpi jengin, vel jong kivel mupi tahih in atin ahile, Mona Lisa jong chun agel gel in le nommo asah in, hiche jeh chun Ronnie chu message athot in khenpi ding ati tan ahi. Aumdan chu kingai lhon ahitai. Jing nikho ahung hikit tan, Mona Lisa jong chun ahung tho tho chun aphone chu aven ahile, Ronnie in message dim jenga ana thot chu amu tan. Ronnie chun kimuto hite atin, hiche phat chun Mona Lisa jong chun Ronnie chu aga kimutopi tan ahile, Ronnie chun alungset nau chu aseiyin ahinlah Mona Lisa chun, nang ji nei cha nei nahitan, hichan hin eini thusim hi ngata hite atin ahile, Ronnie chun, hichan numei kahin umkhompi in, kahin mu in ahinlah nang tobanga kalungset ding le kadei ding aumpoi, hiti chun gel hih in atin, atao tho tan ahi. Hitia Ronnie in Mona Lisa koma asei chu Mona Lisa chu athanom in, ama jong chun mil ding chu ati kit tapon, hichun akidai lhon in, alhaiphei lhon in, nomtah in kho man lhon ding tin Mona Lisa te insung chun alut lhon tan ahi. Amani jong noptah um jou lhon chun ahung potdoh lhon in ahile, Mona Lisa anu chu toh ahung kitoh tauvin, hiche phat chun agangthei bangin apam lang ahung jamdoh lhon in, Ronnie chu inlang in ache tan, Mona Lisa chu inlang hin ahung kile kit tan ahi. In ahung lhun lhun chun anu chun, Ronnie chungchang thu neiseipeh in atin ahile, Mona Lisa vang chun Ronnie chungchang thu chu anu komin kamcheng khat in jong aseipon ahi. Phat chomkhat jou chun Mona Lisa jong chun Ronnie chu message athot in, kanu in, in a kona napotdoh lou ding ahitai eitin kot eibon khum e, atin ahile, Ronnie chun gari atol in window langa kon chun aga puidoh thotho kit in ahi. Hiche chun mun khat in ache lhon in, Mona Lisa jong chun Ronnie koma chun, nang banga kalungset ding le kadei ding, kangai ding aum tapoi e tin aseijin ahile, Ronnie jong chun, nang dinga vang pasal kivat lou ding ahin, kei vang jinei chanei kahitan. Hijongle, nang bou nahi e, kalunglai eitongkha tin ahile, Mona Lisa jong chu akipah lheh jengin tichun kichop to lhonin inlang che akijot kit lhon tan ahi. Ronnie jong in agalhungin ahile, ajinu chun Ronnie koma chun, kahe nai e, nang numei dang toh nakilungset e. Hiche jeh chun eini kikhen tahite, atin ahile, Ronnie jong chun thil dang aseipon, achanu chu achopmin hitichun gari akimatnin a company mun lang chu ajon tan ahi. Ama jong company mun chu agalhung tan ahile, sepai ho hi ana um uvin, asung chu agalutnin ahile, thudang hilou, a company kikha ding thu chu ana hin, hiche chu koi bol ham ti ahile, koi dang ana hilou, Mona Lisa anu chu ana hin, hiche phat chun aman jong phone ana bolin, Mona Lisa anu kom chun asei tan ahile, Mona Lisa anu chun, na company chu nache jingsah nom a, nahinsah nom ahile, avelin kachanu in houpi kit tahih in atin, phone call chu athat tan ahi. Jing mama ahin, Ronnie jong Mona Lisa anu kom chun achen, agatao tho jengin ahile, Mona Lisa anu chun thil dang seilouvin, achanu toh akihou lou ding, akihet lou ding chu aseipeh in, ahinla Ronnie chu atao tho jengin, sum nadei jongle ijat nadei ham kapeh jeng thei nahi, hijongle nachanu toh neikhen hih in, ka company hin sumang hih in, nei block peh hih in tin ataovin ahinla, Mona Lisa anu chu anom mong mong pon adalha tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Ronnie jong lunggel nommo tah in akitung tan ahile, hiche pet don tah chun Mona Lisa chu akomin ahungin, Mona Lisa chun Ronnie koma chun, ahipoi, eini ikihet jinga, hitia ikivop jing hon ahile, kanu hon nahinkho ahiloule namasang hi, na plan ho nasuh barbat peh jeng thei hi, hiche jeh chun eini kikhen lehen, namasang vah ding ahi atin ahile, Ronnie chun, ahipoi, kikhen ding ho imacha gel hih in, ken hiche lang chu hin sutuh nange, supha nange, pasal dang vang ana bel hih in, nang tailou lungset dang kanei poi atin ahile, Mona Lisa jong chun, ahi ahile, hiche lai mun dalha a mun gamlha tah a ijam ding hitam atin ahile, Ronnie jong chu anomin mun gamlha tah a jam dingin akihou lhon tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, amani jong mun gamlha tah a kijam ding akihou lhonna bang chu ahung hitan. Bus in atou lhonin ache lhon tan ahile, lamkah a chu an nehpa ding ahung hitan, hichea chun akum lhonin an neh lhonin ahile, bus chunga chun Ronnie lele chu akaldoh tan ahile, Ronnie chun Mona Lisa koma chun hung kaldoh tong o atin ahile, Mona Lisa chu ada tan ahile, Ronnie chun alunggel a, Mona Lisa hin pasal dang toh hinkho thah aman nom hitante atin, Mona Lisa dalha chun achangseh in ache tan ahi. Hichea hin scene ahung kikhelin kum tampi jouva hin Mona Lisa chu aloi ho toh itham party mang ding kisuhhal ding hin mun khat hin acheuvin ahile, hiche lai muna chun til laiya Ronnie in ana jih ho chu ahin mutan, ama jong chun agaven ahile, hichea chun, kei kaji kachate toh lungmong sel kipah tah in kacheng khom tauvin, ka company jong phatechan kakivet tai, tin akijih in. Mona Lisa jong chun ajih be kit in, kei vang kanu toh jong tuchan in kaum khom lhon tapoi. College jong kache ji tapon, artist kahi nom e, tin ale jih kit in ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Tuni ithusim seiuva, pasalpa chu aji acha um geh gu a hitia numei dang toh akilungset ahilouleh aumkhom ji ho chu ipi ti nagel uvem? Ahilouleh Mona Lisa alungset dan chu, ajinu chu aji ahitah vanga leiset a alungset dihtah chu Mona Lisa chu ham? Comment a hin sei ding uvin kahin tem uve. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uhite. Thusim akichai tai.